Ako Bicol sa Radyo DZGB. Ang programang matukar kan mga issues na nagakaafektar sa kabuhayan kan lambang Bicolano. Inian mataon ni linaw sa mga pangyayari sa rehiyon. May pagbakulog sa kapwa Bicolano dahilan tasinda kita, ika, ako, Bicol. Lunyan, uyan sa indong magakairibanan sa programang Ika, Sinda, Kita, Ako, Bicol. Sinda kita ika Ako Bicol. Nagtanom ako ning bata sa lagwerta mong magayon. Tigiri paro kong pirmi aldaw banggi. Ano nang ka Kumusta? sa lagwerta mong Kamustaan Albay? patag na sa Kamustaan Sorsogon? mataba. Camarines Sur, Catanduanes, Masbate, Camarines Norte. Niluto na niya Kumusta kita mga kababayang Bicolano? kanpat Maski sa luwas kang Bicol, gaman pa lang kitang paradangog sa ini sa iba man na bansa. Alright, ako Bicol. Bago na bagaan titulo ka ni Uragon Bicol. Uragon Bicol program. Ini po ang sendong amigo Al Armario. bata sa lagwerta. Ang sendong Piguragan. Iparo kong pirmi Uragon Bicol, ang sendong Piguragan. Al Armario po ini. DCGB Ligaspi po. han ko Siyempre, hook up man ang Sorsogon. Dyan sa OKFM Sorsogon. patag na OKFM Daet and iba pang parte kan Bicol Region radyo natin. Dyan sa Iriga, Camarines Sur area. mamunga ini I don't know kung ang WGB-FM sa Tabaco nakahook up pa man sa ngunyan. Di ba pang mga radio stations po sa Masbate and iriba Catanduanes. Pwede taman sabihin na happy undas. Piyesta nga kan mga gadan, happy. Piyesta kan mga gadan, piyesta kan mga kalag. Piyesta kan mga santo. Piyesta kan mga santo, piyesta kan mga kalag. Ano sa pag-una nindo, pag-arog kay ning okasyon, nag-uugmaman daw sa mga santo, sa ka mga kalag. O nag-iribi man, nararamdaman kan mga mahal sa buhay. mamunga ini Balikan tatod-tod iyan, imawanta ko ng maka linya kita sa Ako Bicol, baka lamang available. O nasisay ang pwede tang mahugot ngo niya na pagkaaga para sa mga update po. Kan mga pigiribo kan Ako Bicol. Ano po? And ayan, may text tulo so amigo ta. And ayan, okay, madali sana ta pig uhugo tatabi an linya. Wow, okay. So, sige tabi, nasa linya na ko niyan si Congressman Attorney Pido Garbin Jr. tabi para sa mga update sa Ako Bicol. Congressman, good morning po tabi. Good morning, Al. Opo. Good morning. Sa gabos na nag-aantabay. Opo. Sa EBM, this is GB.
Opo, habang nasa bakasyon kita ko niyan, gari November pa po bagaan na opening garay kada sa indong sesyon sa Kongreso. Kamusta po ang mga update tangon yan and maugmahon ako ngunyan ta may informasyon kaya kitang nakuha ngunyan na magkagatabi kong nagari may tundag na ang mga naging espersos nindo kan ikapoya ang padigdi sa Legazpi as mayor dahil saroan Legazpi ngunyan sa kumbaga Hakot Award duman sa ginibong recognition po kan DILG kan minaging aldaw tabi Congressman. Well, tama ka. First of all, I would like to congratulate the local government of Legazpi sa pamamayo kang Aki, bagong mayor, si May Guson, sinudok sa botang pagserbi, si Mayor Rishon Lucimanuel. Kasama yan sa iyang mga department heads na talagang maiigos, kapable, and the right man or woman for the job for getting a lot of awards. Talagang sa gabos na LGU Tabial, dito sa probinsya ng Albay, siguro sinda sa pinakadakol, pero ito, 5 awards sa. Opo. Let me congratulate the head of the Social Welfare Development Office, si Ceci. Sa sayang pamayo, nakakuha the award, High Performing Local Council for Protection of Children. Yes, oo. Okay. Aha. Saro pa, itong High Performing Local Committee Against Trafficking and Violence Against Women and Children. Para moal, aside kining award din, manifestation of good governance is that we are building itong haven for distressed women, abandoned children, and the elderly. Diyan baga sa Stansaan, pumano na taran mo, no? Yes, oo. May building kita dyan, Pigpagibo. And then, kaparte ito dyan, ang Department of Social Welfare and Development. Padali na matapos, Al. And this will be the first in, I think, people. And of course, syempre, para sa probinsya ng Albay, asin sa satuyang syudad kan Legazpi. Nakonsayin sa mga biktima ipang-aabuso, ng mga kababaihan. Tigwa na sindan haven as in duman na makakaistar sinda para mag-resibihi talinga as in protection, maging physical as in legal na proseso. Siring man sa mga abandonadong mga aki, yung man ang dadagusan as in ikakalunya kan sa tuyang gobyerno in time for kung ma-recover kang original na pamilya or maging suitable for adoption. And those also for the elderly, lalong-lalo na so abused and of course abandoned man na mga elderly or pinag-apod ng sabi say home for the aged na madadagusan sa yung mga lolo, mga lola na inabando na din suporta sa inyong pamilya. Yan man po duman magtataygo sa bisyo dyan sa barangay stanza. So yan na lang sa tuyang mga pinuuna na pinagpapadagos ako Bicol Party List sa Sintang Syudad kan Legazpi. Tanganing we can say that truly our city will be a child-friendly, protects the rights of women and children, especially the elderly also. So kaya nga ni Supantulong Award, regional awardee Yes, for child-friendly city. So, tibayala, no? Regional award ang Legazpi City for a child-friendly city. And number 4 is the Model LGU for Exemplary Recovery Initiative towards sustained local economy. So, ang gusto sabihin, aside pa sir ka si serbisyo naman sa mga nalain na sektor kan sa tuyang sa syudad al yaon sa pagpaurog as in pagpa-improve kan sa tuyang ekonomiya tanganing masustineran taal ang padagos na dakol na trabaho sa tuyang syudad as in sa mga buwis na naglalawag sa tuyang syudad nakukonverter ini sa mga marhayan na serbisyo na minakinabang ang namamanwaan al, ano?
and overall high-performing LGU. Aha. So talagang I'm very proud that somehow in a very short period of time, 8 months, naging alkalde kita as in pinagpadagos ni Mayor Hisham Ismail, and this was exemplified by good governance, and ngunyan pinaguguno na ang mga awards sa paagi timarahay na paggogobyerno sa pamamayo ni Mayor Hisham Ismail, as in kasabayan sa iyang mga department heads. Since syempre katabangan ang bilog na Banwaan, ang bilog na syudad, Ciudadano kang Legazpi, kasabay man ang mga barangay officials sa Bial. Opo, tapati nga ni kung sa mga lupong tagapagpamayapa garo naging regional award man. Well, you all. So talagang very proud to be a Legazpeño. But of course, sa kabilugan, proud to be Bicolano because nagtatarabangan kasi ang pinapaurog perme ang kapakanan kan sa tuyang mga namamanuan. Yes, opo, tabi kung ako personally na observe ko 'yan lalo sa DSWD sa CSWD headed by Mrs. Kaya si Manny Cecil Arcilia, talagang grabe ang concern sa iba-ibang sektor, pati nga ng mga may diferensya tabi sa pag-iisip, talagang titutukan mo niyan kan CSWD, Congressman. Tama ka. Our mantra is, no one should be left behind. Dapat warang mawala. And that's why, true to that word, si Mayor Hisham may programa na sumay mga autism and sumay mga mental illness or mental incapacity. Pinagtatawan kay ayuda asistensya so that they can cope with their needs, pag-abot sa medisina, pagpa-check up. So iyan ang bagong programa sa tuyang lokal na gobyerno kan siyudad kan Legazpi. Kasabay naman, pati may mga katarataal. And I'm speaking of Cecil, di kita nasala dahil ako also nag-full pledge kaan bilang CSW DO or social welfare officer kang kita ang alkalde kan siyudad kan Legazpi. And because of that, siguro na-motivate as in talagang nagdara kay karangalan sa tuyang siyudad kan Legazpi. Kasasaro nga sabi si Mayor Siam kaya sabi niya sa mga empleyado during flag ceremony na dahil nga ni kaning mental illness baga, sabi niya, advice niya sa mga empleyado na kung narireparo na ang pag-iriba medyo ibang hiro-hiro dapat pagkaoronon. Kaya sabi ko kay Mayor, ako nga, pagkakaurong ko naman kung so ibang media baga, na medyo iba naman ang Pag una ko, pagkakaoray mo na sa diri mo. Anyway, Ala o siya, mga diferensya pag-iisip. Yeah. Anyway, tabi, But, undas ko yan. undas ko yan. Oo. So, syempre, ang pagrundong sa tuyang mga sumakabilang buhay na, ito yung mga partidaryos, mga lolo, lola, na kumbaga nagsakripisyo, nagbuwis ng buhay, sweat and blood, para mapadakula kita, in one way or the other, matawan kita kimaray na buhay. Dahil takalingawan, ang pagbisita sa Sailda, once a year na lang ani ala, no? So, siguro dapat yung nakalingawan. Or, padagos na pagpangadsi ng Saildang mga kalang for their eternal repose. I think that's the simplest and most powerful way of remembering the departed. So this November 1, rumduman ka na di kita makakaabot sa tutuyang kumbaga inabutan o anuman ang tutuyang pamugtakan without the help of those lolo, lola who depart, and let's pray for them, let's remember them, and then we should bring them always. So kaya si Lolo Kano, ang sakuyang lolo na paborito kong apo kay to ale, na kung saan sarong parauma, pinagsikap ang pamilya, pinag-eskwela sa kuyang ina na maging maestra. As in, alam mo, naramdaman ko, kambuhay pa sa lolo ko, halos duro Domingo, ako ang kaiba niya magsine, tanganing, kumbaga, may kaiba siya
sa pagsini hiling sa pelikula. And at the same time, Saan ka mo nag-iiling, Elvic. sabi ko? Elvic Checker. Elvic Checker Daraga. naman sa Daraga. Oh, kasi ang tiyaon ko, takilyera duman al. Kaya pala. Nakasini na ako naman sa Elvic. Pirme duman ako, libre. So, duman Wala po tol. Hello? Sige, go ahead So, kami kung I cannot forget my lolo. And it's one of my greatest influence kung nagigitang abogado dahil permi niya pinag-instill into my minds that pag dakula ako mag-abugas siya. And di ko ito nalingawan al. ayan, no? Siring manan sa kuyang lola bilang housewife, na konsenyo ang nagmamaniharat ng household, pagluto, and then yaw ng pagmagno sa saya mga apo. Thank you. Lolo Kano and Lola Mer sa pag-aruga sa Samuya, and we'll always pray for your soul, and I hope that you were together enjoying with the Lord ang company nila duman sa kumbaga pamarawayan o duman sa langit abiol, ano? Kaya dapat So- kita magbisita sa sementeryo tabi kung arimbili kita pagbisitahon. Ano kaya ra? I-redayan mo tabi. Ikaw paulo ko lang si kung Sabado man baga. Ano ito na putol? Ano nag-uugong? June, nag-uugong. Ayan, okay, pigredayan tabi. Kong? Hello, Kong? Naputol. Hello? Yeah, so Hello, Kong. Sabi ko, Eh, dapat talaga magbisita kita sa sementeryo ta. Alimbili kita ang pagbisitahon. special ito. Anyway, So, salamat. And sige, so aram ko busy everyone. Kining kasibutan na ini, dako lang bisita, dako lang nag-ruli, dako lang nagbakasyon. And napasalamat kita sa Diyos because we have a good weather wherein we can enjoy itong pagbisita ta sa puntod kan sa tuyang mga namaaram, and at the same time ang kumbaga reunion man sa lambang pamilya ngon ano. And let me greet also a public servant na nagsisilibrar kan sa iyang birthday ngon Kap Coco Arienda, Si kapitan Kap. tang Biga. Bigaa. Oh, happy birthday, Kap. Kap Coco, happy birthday. Oh. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Okay, salamat tabi ko. Mabuhay ka and ingat pirmi. God bless. Salamat Al, and good morning. Ayan. Okay. Thank you so much. Ayan po si Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Nahugot na naman so oras ni Kong sa ibong kan. Ay, nawaingon yan. Garo bakasyon man bagasinda, no? Garo November 10 pa yataan pagbukas giraray kan sesyon duman sa Kongreso. So, thank you so much, Kong, sa mga informasyon na yan. Digdi po sa tuyang programa. And again, congratulations kan mga awards na na-receive po kan Local Government Unit of Legazpi City headed by Mayor Isiam Ismael, and siyempre iba pa pong mga miyembros man kan konseho headed by Vice Mayor Luis Gutierrez. Ayan, okay. Abante kita. Digdi sa programa, congratulations and welcome back to Legazpi Batang Pinoy 2025 Jensan Pinkak Silat and Karate Do. Garo kay kon ini, garo kay barkada ining Angel na Turigosa na text na ni sa tuya digdi sa programa. So congratulations tabi and welcome back sa Karate Do, so mga players ini ni Angel, pirmi man naglalaban sinda sa mga kompetisyon duman sa ibang lugar na nagaani manin mga award. Okay? Sige. Okay, thank you so much tabi Angel sa imong text barkada taman diyan sa City Hall. Sabi tabaga, piyesta ngon yan sa mga santo, piyesta kan kalag. Kaya yun ang iyan, dapat magbisita kita sa
sementeryo. Taring bilikon kita dyan ang magbisita. Oh. Ano Jerome? Ano, naugma daw sa mga kalag? O nag-iribi man ta? Unaon mo sa lawag kisa ng taon? Ngunyan ka sa na mabisita. Pero base baga sa katukdoan Jerome, June, kan Catholic Church, ano, kita da pag nagadan, pwede man maging santo. Pwede ka man palang June maging santo. Pagi ka nagadan. Taday ta nga ni Aram pag-abot ta sa langit, kung sa langit man kita, o kung siya sa tuya, dahi ta aram kung ano ang treatment sa tuya duman. Pwede man palang kita maging santo. Yan mga parang Angel Torrigosa. Si Angel Mustasa yan manigdi. Yan bagan katukduan sa tuya na ining mga nainot na santo, iyo yan sa mga na-recognize iyan kan simbahan. Ang termino ba kan pig-canonize. Na-canonize sinda, na-recognizer kan simbahan, kaya nagisindang popular na santo. Pero kita palan, pag nagadan, pwede man kitang maging santo. Depende yan kung ano ang pag-recognizer sa tuya, duman sa langit, kung pwede kita maging santo o dae. Kaya dakulong baga kita ngunya na santo, John, na minidbid kan simbahan. Pero dahi taram, kung pag-abot na duman sa langit, apo doon man kitang santo. Halimbawa, si Jerome, yun ay pamanta. Alo yung panahon si Jerome. Akiyo nung paniday pa may bata ka na, no? May bata ka na. Apod sa imo yung kaso, Jerome, tamabuton ka man aki ka. Ay gusto na ni si Jerome. Napod sa imo, Santo Jerome. Santo Angel. Babae, masay ka na. Si Santo Angel. Santo Jerome. Santo June. Ano yun? Ako wala dyan. Santo June. Santo Jerome. Amara itong pagnangogon, Santo Al. Ano Jerome? Amara itong pagnangogon, Santo Al. Mawaya mo si Pading Pio Fernandez na pwedeng Santo Pio. Tayo na baga kita ki Santo Pio. Ano daw kung Direk Mar? Santo Mar. Pero makano sa magdangaw ko na Santo Mar. Kaya magkaparaino mo, Santo Mar. Kung si Nicole, Santa Nicole. Salamat Nicole sa tinawag mong chocolate. Nice. May pasalubong si Nicole na chocolate. Ano ba bagang santo, sikat? Sikat sinda ta, may mga giniribong milagro. Kan sinda nagkakaburuhay padigdi sa kinaban. May mga ginibo sindang karahayan. May mga milagro sindang ginibo. May mga karahayan sindang ginibo digdi sa kinaban. Kaya narecognizer sinda kan simbahan bilang sarong santo. Kaya dakol bagang santo nagsirikat. Pero may mga santo man na bako sikat. Pero kita pwede mong balan maging santo ta. Ay magibumang kitang maray. Pag gabos maraot ang pigigibo ta. May mga gigiribo man kitang karahayan. Jerome digdi sa kinaban. Kaya di kita madisuspirar na baka magabot kang panahon kita magiman na santo. May istorya kayan Angel na Torrigosa. Pare koy, may istorya kayan kanso nagadan so abogado
Kanagadan sa abogado, sabi ni San Pedro, ika ngaya, attorney, grabe ngayaan kasalan mo, ha? Sa kinaaban. Utikunon ka ngaya. Ha? Ginibo mo ngayang hanap buhay ang pag-utik. So, utik ngaya, pigka para gibo mong totoo. Di ba ganun abogado, adi? So, utik, bigigibong totoo. Iyo yan ang sendang hanap buhay. Kung ka ni, approve si Atty. Pido. Lalo sa mga lawyer na yaon sa mga nagtitindog diyan sa kaso. May mga lawyer man na dahil man masyado nagtitindog diyan sa kaso. Pero sa mga abogado na nagtitindog diyan sa mga kaso, kuminsan anutik, pigigibong totoo. Kaya ngaya ika, attorney, ganan ka na. Grabe ngayong kasalan mo. Duman sa kinaban, kani ka nabubuhay pa. Ika para budol mo ngaya sa mga Bicolano. Ika pa ngayaan abogado kan pambansang budol. You know, ika pa ngayaan abogado kan pambansang budol. Kaya dapat ngaya duman ka sa kwartong nagkakalayo. O ni nga sulyabi duman ka ngaya, attorney, sa kwartong nagkakalayo. Pero sabi ka na, attorney, dahil man ngaya tabi San Pedro, mahira ka man ngaya sako. Dahil mo ngaya ko pagdaraon dyan sa kwartong nagkakalayo. Tako ngaya, maski ngaya siring ka ini, an sa kuyang pagkatawo, na ako naging utikon sa kinaban, kanako, nagitindog pa sa mga kaso, may nagiginibo man ngaya kung karahayan. Abir daw ngaya man ngaya nagkagirinibo mong karahayan. Kanika aktibo pang abogado duman sa kinaban. Ako ngaya tabi, San Pedro, mahirakon man ngaya ko sa mga kliyente ko. Lalo ngaya sa mga pobreng kliyente ko. Di ko naman nga bigko pabayad. Pigpapalibre ko man ngaya ang mga kliyente kong pobre. Kuminsan ngaya, ang titao nga ni sa kuya, manok na sana. Pobre yun. Manok, di daran si Atty. Manok. Experience ni Judge Cabredo. Nuling Cabredo. Pigadaran siya kan kliyente niya ki Manok. Sa pagka-Iraq ni attorney. Pero bako ini si si Judge Cabredo pag-istorya ko, Mayrakon ngaya tabi ako San Pedro. Ang mga kliyente ko ngayang pobre, pigkakairakan ko ang piglilibre ko naman sana. Ibang ani ngaya, pigdarasan ako sira. Para sira ngayon si bakong kliyente. Nairak John, nairak man si San Pedro. Kaya, si attorney, tinawan kilyabi, duman kalugod ngaya tabi, attorney, sabi ni San Pedro, sa pulang kwarto. Duman siya sa pulang kwarto. Maringanit itong pulang kwarto, daig kikalayo. Kaya, ayos man. Nairakan si attorney. Parehong istorya John, nagadan man sa doktor. Ay ka ngaya doktor. Pero ngaya grabe naman ngaya mga pasyente ang linoko mo. Gulpi na ngaya mga pasyente ang pigloko mo. Imbis ngaya mararahain na sa pasyente, bubumban mo ba kaya kibulong? Piglalay mo ngayang marahay. Suhilang kan pasyente mo, tanganing makadilinsya ka. Kaya nga bagay nga sa mo, duman ka man sa kwarto na nagkakalayo. The same story, so doktor na kimahirak. Tako ngaya tabi, San Pedro, maski siring ka ni, pigdadaya ko ni bakong pasyente, mahirakon man ako sa ibakong pasyente. So ibakong yung pasyente, piglilibre ko man yan. Nairak man, mairakon talaga San Pedro, Jerome. Tinaw si Liabi, o naman ka man nagano'n nga sa pulang kwarto.
Nagadan so taga media. Yun. Nagadan so taga media. Ika ngaya, grabe nga ang kasalan mo man. Kani ka ngaya, buhay pa sa kinaban, puro man nga sa imo fake news. Puro man nga fake news, pigapaluwas mo. Budol-budol ka man ngaya. Bako man nga profesyon ang priority mo. Sudilin siya mo. Kaya ngaya, makasalanon ka man. Duman ka man ngaya sa kwarto na nagkakalayo. Kasaro ngaya, kaiba mo ngaya si Tungkasi. Kaiba mo ngaya kasaro si Tungkasi. Makasalanon ka ngaya. Na taga-media. Si Joey Sarcia ngaya, minsan kaiba mo. Kani ka nabubuhay pa. Na pigtuturuan mo ba ngaya si Joey Sarcia ang mag-ibog fake news. Ugari ngaya si Joey Sarcia, maray manatawo. Kaya ngaya dahil sa'yo managtubod, kasalanon ka ngaya. Duman ka ngaya sa kwartong nagkakalayo. Dahil man ngaya tabi. San Pedro, ako ngaya, mas kisiring ka ni. Taga-media ako na mahilig sa fake news, matinabang man ngaya ako sa kapwa ko. Mahirakon man ngaya ako. Pag nakakadilin siya ngaya ako, tigtatawa ko man ngaya sa mga pobre. Parte ngaya kan public service. Si babagang media, public service John. Kaya ngaya, dakulon man ngaya akong natatabangan bilang media. Nakonsiderar man ito, John. Nakonsiderar so taga-media. Sabi ni San Pedro, nga sa imulugod na liabe, duman ka man nga sa pulang kwarto. Joey Sarcia. Saan man daw kita Joey Sarcia, di? Saan man Joey Sarcia ang gusto mo agadon kay San Pedro? Sa pulang kwarto, duman sa mga nagkakalayo. Feeling sa pulang kwarto man ini si Joey ta. May rakon man ining taga-media. Malit, nagbirik-birik so microphone ko din. Nagadan Joey Sarcia. Nagadan so kontraktor. Sa kaso politiko, parehong kaso nagkasabay pati Joey. Nagkasabay nagadan so kontraktor, buda so politiko. Sabi ni San Pedro, ay, kamo ngayang dua. Magkasabwat ngaya kamo sa mga anomalya. Grabe ngayang kasalan nindo. Grabe ngayang kickback nindo. Kung mabaya gadana, sabi kan kontraktor sa kakang politiko, maski nga siring kayo niyan, samuyang naginibong kasalan sa kinaaban. Pero ngaya, dakulunon man kaming natatabangan. Grabe nga kami na pa-eskwela. Dakulunon kaming natabangan ng mga tao. Kaya nahirak man tabi, John, si Juan. Nahirak San Pedro. Nalugod nga ya. Kahirak man nga sendo. Ni nga lugod na liambid, naman kamamuan sa pulang kwarto. Intiro ito, Joey Sarcia. Intiro sinda, duman sa pulang kwarto. An ultimo, Joey, na nagadaan, na inimbestigaran ni San Pedro, so hustis. So GRO, Jerome, maata magayonon sa GRO. Perti yun sa lawas. Siksi yun. Oy ka ngaya, ano sungaran ka to? Bago man magdalin na, tas magdalin na, kung man ito, sumangaran man ito kang panahon. So, kay edad pa man ito ni Brad Tungkasi. Mga GRO na pod ka to, ang ngaran ka to, Magdalena. Ngunya, nagadaan si Daisy. Daisy Nuevi garo dito, Jerome, nagadana. Sabi ni San Pedro, ikaw ngayon, grabe ngayon kasalan mo. Sa edad mong Daisy Nuevi ka pa sana, grabe na ngayon, kasalan mo sa kinaban. Grabe ngayon, pabingbang mo. Yung bagong termino ngayon, pabingbang. Sa edad mo ngayon, 19, grabe mo ngayon, pabingbang mo. Makasalanon ka ngayon. Maski ngayon sumay mga agom, pigbibiktima mo,
Pigdidemonyo mo. Aski nga so, taga-media. Pigdidemonyo mo nga Daisy. Ha? Ate Sally. Si Daisy. Daisy 9. Nag-imbestigar ba yan ni San Pedro? Kung saan siya nararapat na kwarto. Di man nga tabi. San Pedro, sabi ni Daisy, Ate Sally. Ako nga maski siring ka ng trabaho ko. Mahirakon man ako. Mahirakon. So mga gwapo nga yung customer ko, pigpapalibre ko man yan. Pagwapo. Araw nga kagwapo kay Jerome. Si Joey, araw nga itsura nga kay Joey, puro nga kap-kap ani style gani, pigdudubli ko nga yung bayan. Doble pa na bayan. Pero sing gwapo ni Jerome, bigwa pa libre man daan ni Daisy. Daisy maybe. Sabi ni San Pedro, nairak man San Pedro. Nulugon nga ba? Kung ka nangayaman naman sa kwarto na nagkakalayo. Uning nga sulyabi Saan nga tabi San Pedro, duman man ako sa pulang kwarto. Bako nga tabi ka palibre mo pala nga ano nga, korsonada mo, duman ka nga sa kwarto ko. Iyo yan ang mga istorya ni Brad Tongkasi. Pigpapalibre pa lang. Minsan may nalingawan ako duman. Minsan ang biktima mo di si sabi ni San Pedro. Principal. Principal. Kasing gwapo ni Brad Tony, anyo na ibo. Nagkadaramay na. Ay, nako. Tagaog malamang kita. Anong nakikita para credit. Ano natin, Sally? Kumusta? Good morning, Tito Al. Good morning. Saan ang monitor? Ayun. Ayan na, okay na. Good morning, Tito Al. Good morning din po sa gabos ng mga nagaantabay sa indang mga harong sa DZGB AM as in sa indang mga Facebook Live sa DZGB News Online. Ayan. So, Tito Al, para damog ka. Santuhan mo. Anyway, Tito Al, halik kami sa Cam Sur and Cam Norte. Kumusta naman sa Kamsor? Okay man. Dahil mo binisita si Joey? Si Papa Joey. Dahil mo kami nagkahilingan. Dahil ka man talaga nailing. Di ba pala ako nahiling ni Tito Joey, ay ni Papa Joey pala. Dahil talaga ako mahihiling. Kasi siya. Nakakapkap niya. Arap. Arap. Nagulpi si Joey? Oo. Ba't na nagulpi? Nagulpi sa komentaryo. Kasarabay sa istorya. Talaga? Anyway, Tito, lali kami duman nag-distribute po kaming wheelchair. So, may dua pang wheelchair na hali po sa Children International Philippines through free wheelchair mission. Piga-assemble mo yan. So, Gen 3, dinarami po kay Nanay Emily Gutierrez. 64 years old na po siya. Taga Purok 5, Barangay San Isidro, Talisay, Cam Norte. Nagkaigwa po siyang post-stroke. Kaya di siya makalakaw ng Matanos. So, dinuman mi po siya. Wheelchair. Wheelchair. Kaibahan po ang samuyang Provincial Executive Coordinator na si Mr. Raymond Prado, as in yung mga barangay Executive Coordinator. Pagkatapos mi sa Talisay, naglipat po kami sa Barangay Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Dakulon ang biyahe mi. Rota nila. San Vicente from Talisay, nagpa San Vicente kami. Ang natauan mi pong wheelchair, si Nanay Magdalena Recafrente, 93 years old. Ano na siya? Bulag. Arap na. Bulag talaga. Hindi din siya makalakaw. Taga Purok 1, Barangay Silangan, San Vicente. Nagka-heart attack siya, tapos na-blind na siya dahil sa cataract. So talagang pero ang maugmahon talaga kasi syempre
naga-deliver ka mong wheelchair, mahiling mo sa mga kababayan to na. Grabe po ang pasasalamat sa Ako Bicol Party List. Pagkatapos may sa San Vicente Tito Al, naglipat na kami sa Daet, sa Purok 5, Barangay 4, Daet, Camarines Norte. Natawan mo man po si Sir Ludovico Pimentel, 60 years old. Putol na po, so niya, wala na siyang... Bitis. Paa. Yung sa legs na po, Ah, inabot paa. na ng sa tuhod niyan. Kasi Tito Al, dati siya sa serbisyo, so kapagalan po baga. Oh. Nag-start lang daw sa sugat hanggang Arthritis. Yan. Yan? diabetic siguro. Diabetic, Opo. Tapos para kasi nabubulok pala pagka di pinutol na lang Nabubulok sa na yan. oo. Jesus. Tapos Tito Al, Kerak man na. di niya din daw kaya magsaklay. Di niya kayang maglakad ng natutumba siya. Kaya kaipuan talagang wheelchair. Naabutan nakatukaw siya sa wheelchair na so in-improvise po baga. Na may nakalagay na monoblock chair na para may matukawan siya. Kaya na-surprise talaga daw siya kasi dahil niya unaon na madi-deliver, so request niya tabata ma-birthday daw siya. Sure. Oo, tapos swerte talaga, tapos napapaibi talaga siya. Ang agum. Nasa nasa 5 kasi siya nasa 20 plus na, so agum daw niya. Inalat niya pang mag 18 years old na nakuha daw niya yung agum niya, 15 pa lang. Istorya niya, akium pa. Kaya akium pa talaga yung agum niya. Mistisa. Sabi ko, swerte mo tatay, ang ganda ng asawa mo. Oo nga, kasi 15 years old. Yung anak nila ngayon, nasa 26 years old na. Nasa 30 plus na nga, pa lang silang magkasama yun, inantay ko muna ngayon siyang mag-18 kasi bawal baga, 15 years old. Tapos ang sunod po dito, napigduman from Daet, duman na po kami sa Purok 2, Barangay Manlimoncito, San Lorenzo Ruiz, Cam Norte. Nag-agi kami dito Albasod. Yan pala, boundary ng Basod at San Lorenzo Ruiz. Yan. Tapos, makamundo ini kasi ang nandito sa listahan si Tatay Melchor F. Rasco, 74 years old. Dua pa lang silang mag-agom na kaipuang wheelchair. Kaya lang, ang wheelchair dara, naka-intended kay... Saro lang. Opo, saro lang. Tapos syempre dakulon po nag-aagad. Kaya ang mangyari, maghihiraman sinda. Tapos, pagkabanggi po, Tito Al, aray unang biyahe kang, nag-ali kami dito 5 a.m. 5 a.m. Nakaabot kami ng Daet, alas 10 alas 10 pasado na. Nagpara shortcut po kami para makaiwas kami sa traffic. Tapos yun talaga ang Daet. So pabalik pa. Pagpunta ng Naga, pag dumami sa Minalabak, so banggi na, adiklumo na. So dinuman na po si Tatay Fernando Saulon, 50 years old. Grabe man ang nangyari digdi Tito Al. Anuhon man, makamundoon man. Kasi nainot ng napilay niya, first aksidente niya. So kamot niya. Opo, garan niya na, barari na. Tapos ang sunod na naman na aksidente niya, nagsundo siyang banggi sa aki niya, na dulas siya sa may buhangin, da ka nakamotor. Ini naman nabagok, tas ini naman na lower. Dimalas na tawag. At daming dimalas. Tapos, Totoo talaga yan, dimalas, Ate Sally. Ara mo yan, istorya ng dimalas? hindi sige. So, magpadi, nag-inuman, Tapos, inagdakan padihon. Ay, namaya kita padi, magdamag niya sa arong. Opo. Pagkabot niya duman Ate Sally, pagdangadang niya pa sana, natandol siya sa paraspasan ka na rong. Naludugan so angog niya. Tapos, Dimalas talaga nga pa diyan aldaw mo niya. Nag-inuman na sinda, maski may tama na siya. Habang nag-inom sinda Ate Sally, nag-ampangan sinda magpadi, biglang kinagat ka ni Kuso bitis niya. Jesus talagang malas. Talaga. Oo. Dangan di. Dahil man masyado na gulpi. Napajinggil siya. Tapos, Napajinggil siya. oo. Duman sa likod kan arong, tinuro siya kang padiyon niya, ngayon padi mag-iingan.
Ito bala, may manok duman na nagagakod na Texas. Opo. Ha? Pag dangadan niya duman, paglabay niya duman natin sa ano ini, sa likod ka narong, sinapol siya, Ate Sally. Sinapol Tapos, siya kan manok. Pinurok putokan siya kan manok. Manok. Nakataalabaon sa saka. Nalugad ito, Ate Sally. Aray ko. Nalugad, di malason talagang. Sobrang malas. Oo. Oh, tapos. Pagbalik niya naman duman sa inuman, Oo. ito pala, may kudkudan duman sa irarom. May kudkudan naman natin sa Tapos. na sigyapot naman siya. Nalugad na naman siya. Ay, Diyos ko, Mariosep. Ay, indang malas talaga. Namin di malas na Oo, lalaki. sobra. Oh. Tapos in hospital ito Ate Sally. Oh, tapos malas na naman sa In ospital. hospital siya kuha na Oo, infection na. oo. Oh. Di, ang rekomendasyon kan doktor, putulon sa bitis niya. Ay, so. Kuha na. Oo, nabulok. Oh, nabulok na. Ay, nako. Istorya mo. Oo. O Grabe. yan, di. Puputulon na sa kan Naputulon doktor. na. Biglang nag-brown out. Ang wala niyang bitis, yung si puputulon, Ay, naputol. naputol sa too. Grabe naman yan. Grabe, hindi wala sa Ate Sally. Sa kung nagadan ito, Ay, oo. nagadan ito Ate Sally. Tapos, Kanso kalag niya baga, araw ka ni pisa sa kalag. may ganon. Oo, pasiring na sa langit. Oh, Sa tapos, kalag niya, nabangga ang aeroplano. sobra ng kamalasan yan. Yan talaga, di ba? O, sige na. Inuman nga ni si Tatay Fernando Saulon, taga Minalaba, Camarines Sur, taga San Juan, San Lorenzo, Minalabak. Yun nga ang pangyayari. Tas kakapangaki pa lang ng agom niya, 2 months old, na disgrasya siya kan January. Di ibig sabihin, badus itong agom niya. Tapos, mga aki niya pati Tito Al, Oo. nagasalit-salita na mag-eskwela. Oo. O di man makatrabaho siya. Pati si agom niya, dahil mang trabaho, ta may baby. Oo. Nag-aasa na lang sinda sa aki ninda na nasa Manila na Kaya rakwan talaga. tatrabaho. O, grabe talaga. May ka talaga di malasan eh. Opo. Pero at least nag-recover naman. Tingnan nga maka-recover. Hmm. Kasi kaipuhan niyang magpa-check up pa. Tas namamanhid kaya talaga siya. Kaya, So, buto niya nagluwas na. Hmm. Ayan. Kay Rak. Hmm. Wait lang Maring LB at ako'y naga-programa. Naga-message sa kuya si Mariko. Kumusta na dyan ang mga pasyente ni Dr. LB? Oto, Sa BRHMC? okay man kasi ang magayon kasi every Monday at saka Friday may pakaon po ang Ako Bicol Party List. So mobile kitchen po ng Ako Bicol. Yaon po sa kasi yan bagay yung yung mga outpatient nagpapa-check up. So alas 4 pa lang Tito Al, alas 3 may mga nakapila na tatakulong baga nagpapa-check up. So para daisin na magutom ta syempre sa nagaantay ng number. Pipila, oo. Opo, nagpipila. So yaon man ang Ako Bicol Party List para magpakaon po sa mga pasyente, sa mga bantay, health workers. Gabos na nayaon dyan sa Bicol Regional Training Center sa hospital. Nakaka-avail ng libreng lugaw. Minsan, lugaw, champurado, pansit, iba-iba. Para di masawa. So, mga tao duman na pinapakaon, may tinapay, ayan. So, magayon kasi Dapat yung man yan nag-ibuhon ka mga nagkritiko sa Ako Bicol. magkaon. Magpakaon. Magpakaon. Opo, sa mga nagugutom. Ibig mo para kritiko ka, magtabang No, ka. magpakaon na kamo. Ayan. So, hali kami sa Kamsur. Pagkatapos, may nagduman pa kami sa Taririk. Taririk? Barangay Taririk, Manalabak, Kinaagahan. Oo. Pathway po ang... Para Agihan. din naman sa kuhaan sa Talibong. Arani. Talibong. Duman po sa Pakitong-Kitong. Iya, magturo kayo. Pagitong kitong, Talibong, Alila. Taririk. Opo. Ali kami duman. Sabi ni Nelson Ginoo, arani man sana nga yan, Madam ang dudumananta. Siya,
Pero sabi ko, sige, mainit. Oo. Sa pathway baga, magbitbit kaming wheelchair. May daraman po kaming 10 kilos rice. May wheelchair, tas 10 kilos rice. Naglakaw kami dito, alaray yun. Hindi na matapos-tapos yung lakaw. May mainit nun. Sabi ni maranihon. Diyos kong tagaktak ng pawis. So, hingal-hingal talaga kaming sobrang init talaga. Tas yun ang aranin sa inda. Pero so far, magmahon kasi syempre, giraray kita, taon ni na. Mission accomplished. Yes po. So, part ini ng munting hiling ninda na naitao kang Ako Bicol. So, pagkatapos diretso na po kami sa Goa. Nagkaigwa po kami short program sa Goa. Pirang oras so short program. Mga lampas lang sang oras. Very short lang. Kasi, syempre, so, sa MSWD o sa PDAO ng Goa. Bali 8 po ang tinawan. Si Nanay Estela A. Proyalde, 73 years old po, taga Zone 2, Minoro, San Jose, Camsur. Dahil na siya makalakaw dahil grabe ang niya, arthritis. Opo. Tapos si Ma'am Meliza Ricafort, 55 years old po, taga San Benito, Goa, Camsur. So, dahil siya makalakaw. Sunod po, si Willie Rita Alarcon, 55 years old, taga Elpan Street, Goa, Camsur. Tapos, sunod si Alizan May Birigel, 2 years old, taga Goa, Camsur. Naga-seizure po ini. Si Shirley O. Atole, 69 years old, taga Bagumbayan Grande, Goa, Camsur. Di naman ini si nanay na nagkaroon siya ng fracture sa may neck right, kaya di siya makalakaw. Sunod po si Nanay Gloria Peñalosa Budolyo, taga San Pedro Aroro, Goa, Camsur. May cancer po ini. Bali ang yung yung sa PWD duman sa barangay nila ang nag-represent sa iya, pero pigduman ni pa rin po. Kaya lang na-confine po sa ospital sa BMC kasi may stage 3 cancer na po siya. Tapos makairak nga kasi ang agom, ang trabaho, so naga-fishball. Fishball. Oo pa, nagaluto-lutong lumpia. Di man nag-rally. Daiman. Tapos sunod po si Rolly B. Gonzaga, taga Maysalay, Goa, Camsur. Nagsak ang presyo ng fishball. Oo. May siya sa spinal cord. Tapos sunod po si John Mark Delina Enon, 20 years old. Wala na ining bitis, parehas. Taga Napawon, Goa, Camsur. So, di bali ka warang kwarta ba kung saan ang bitis adi? Oo no. Di bali kang kwarta basta igwa kang bitis. Oo, murumundo talaga. Uy, may announcement pala si Maricong LB. Sige na. So, account niya daw kaya, Tito Al, na-hack. Susaro niya. Opo. Kaya, day daw po Transaksyon. Opo. Dahil ka mag-transaksyon duman sa... Dahil kita mag-transaksyon duman sa... Susaro, nag-aagad kasi daw ng kwarta. Oo. Opo. Bigamit. O, pigagamit yung, yung account niya. Alam mo, kasubanggi man, Tito Al, sutugang ko man, nagsasabi, ate ngaya, mabakal ka ngayang bawang sibuyas. Sabi ko, anong kuman yan? 1 kilo, mabubulok yan dito. Dahil man kami masyadong nagaluto. Tapos, okay na, nag-usap-usap na kami. Maya-maya, pahiram ngaya ako ng 8,700. Tapos, sabi ko, baby, wala man akong, wala na akong pera. Kasi kako, nahiraman din ako ng pamangkin namin. Tapos magbabayad daw sa arrears. Ito pala, nasa siya? Nasa mga group chat, nailing niya. May message na rin pala sa pamangkin ko. Nangihiram. Di, ang hinihiram na lang, nasa, na lang, 4-5, ganyan. Sabi ko, wala ba nga, 0-0 nga. Sinad ko pasok ang iba na pala na ang kauron ko. mo. Nag-message yung, brother-in-law ko na, ate ngaya, na-hack ngaya ang
Facebook ngayon ni Bibi Ngayata. Nag-aagad daw sa iba, 8-7. Lahat kami, 8-7 na. Pati sa kapatid ko, piga-agadan. Kaya dipisil. Dipisil. Oo. So, account ng kapatid ko. So, Beverly Malagueño, Constante Garay. Dahil po kamo dyan magtubod. Lalo na kung nagsasabing masubli. Nakulaon pati 8,700. Buti na lang, Tito Al. As in, 0-0 yung Gcash ko. Ano ko na nga. Yeah. Matindi ano? Tindi. Sabi ko, paano? Parang sindikato talaga yan sa mga Facebook. Oo. Yeah. Kaya si Mari kong LB, Kaya ako ba active dyan? Busy. madipisil pa. Kaya di ka magpara-click ng mga link dito na di ka sure kung ano yan, safe. Kaya mahirap pasiguro. mahirap po tiwala. So dakol pa sana kitang mga programa po na kaya lang lampas na kita sa oras. Oras na. Oo, kasi ilingan na. Dakulon pong naging events po ang Ako Bicol Party List ka mga nakaaging aldaw. Anyway, sa susunod. Sa susunod, basahon ta na lang po sa mga i-share ta po. Uy, congratulate natin si Kong Pido for being appointed as the permanent representative Sa to the Bio. Board of Regents of Bicol University. Sabi may Yes, nag-apply man dang iba. iyo. Siyempre, si Kong Pido talagang dahil matatawaran ng ni Kong Pido na May nag-apply man dang iba, iba man ang tuyo. dahil ka mo magparagibong araw kaan. Ang tuyo so alam mo na. Opo. So, ayan. Lampas na po kita sa... Dapat dyan sa Bio, aralion na yan ang mga kontribusyon. Grabe ang mga kontribusyon sa mga magurang. Hindi kinareklamo ka ng magurang kung ano-ano pigaragan na kontribusyon. Banggitin ko lang ito, Tito Alha. Okay, Kasi nagkaigwa po ng ng tupad para sa tupad beneficiaries sa Malinaw Albay kang October 28 po. Tupad payout para sa 688 beneficiary mula sa 14 barangay ng bayan ng Malinaw. Katuwang po ang Department of Labor and Employment or DOLE. Yan. Sa Malinaw po yan 688. Tapos dito naman, tuloy-tuloy pa rin po ang Tabang sa Kabuhayan from DSWD Diretso and na. Ako Bicol Party List para sa mga Bicolano. Sustainable Livelihood Program or SLP, nagkaroon ng payout. Dakulo na yan Sa Talisay at Vinsons. Sabi nga ni Kong Pido, kung bagang ngunyan, ang ako Bicol, under attack. Under attack. Pero kung sa barko, ang pagtubod kan nagabikol na dipisil de kita malubog. De malubog ang ako Bicol dahil padagos ang mga ayuda siringkan sa imong pigbabasa. November 1 pa lang ngayon, November 1. Akala ko October pa. Hinahanap ko sa October. Oo. Kasi noong October 27, Tito Al, hali kami sa Bakakay. Nag-distribute din kami ng request na wheelchair 5. May duwang taga Santo Domingo at tos tulong Bakakay. Aram mo taga Nabaasan. So ayan. Ay taga pala nito? So isla? Namanday. Ayan. So, syempre, nakita lampas na sa oras, si si Papa Mar, ma-programa pa. So, sa pangalan po, sa tuyang mga congressman, si Congressman Pido Gerbin at sa tuyang incoming Congressman Attorney Jan Chan. Pa-like and follow naman po ang page ng Ako Bicol Party List, tabang ora mismo, Ako Bicol Online TV. At isabay niyo na po si Firefly Winter Das Alitaptap. Ako po yun, mga ka-alitaptap, si Firefly Winter. Lilipat na po ako sa page kasi yung Firefly Winter ko po, personal ko po yun, gagamitin ko na po sa personal. So, unti-unti ko na pong ililipat yung mga friends ko sa page para mas pa po. So, maraming salamat po sa mga nag-antabay sa tuyang niya na pagkaaga. Ako Bicol Party List, katabang na. Kasurog pa, kumusta man sa mga taga Santa Florentina, Tiko-Tiko, Taysan, i-follow manindo ako pagluwas ko. Sa radyo. Oy, belated happy birthday to my aking best friend for life. Simula pa kang high school hanggang pagurang mingon yan. Happy birthday sa aking best friend na si Ann Lopez Quinto, ang agong ni Kagawad Quinto ng San Roque Pag-asa Street, Darga Albay. Pa-picture kami. Sige po.
Follow me sa Pulang Kwarto. Alarmario, thank you. Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol.